Ijtema elekshonot zahadot zaibar age ekkán fasil loi, fasil mani hoduggún maincé añáre sual gorédde, etekaf góror mazé boiyon jaiz de óine, biccác no lagedde besára nati aindóttu. Taban zorurotolla buli hoiyé de, bosór tiya etekaf hámaha mosjidor mazé foribo. Ehón e októt añára jamator nomaz de górot fori farir, bolke héramor mazé nomaz foredde, ya Allah. Jamator nomaz ekzonor dáke ekzon no tiyar, hoddúr dure dure, endilla gorí bosór tiya maincé nomaz foijjé. Dáke dáke no ni tiyaito de. Te eddúr dure dure tiyan kiyólla jaiz óiye? Jamator nomaz mosjidor mazé no zon kiyólla jaiz óiye? Awwalan yián woliyul amor, woliyul amoror amor, woliyul amorore itaat goron mani zon, yián hók, yián wajib. Allah tabaraka wa taala añárar Kuran Corifor mazé hoiyé. Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, añí zibá niki jaiz buli hoiyí, biiznillah jaiz buli hoiyí, wallahu a'lam. E októlla bana korona fúrai giyói de óile, zodi hálot yián fúrai giyói de óile, zedin fúrai giyói, hédin jaiz yián bañgi. Taban yián añár age honókiye hoiyé né, nam héndilla añárar ustad, boro cék, Doktor Khalid Fouzi, Dara Hadisor ustad, tañí yó de asé hoi zaiyé. Héndilla Saudi ar e decór boro uggwá alem, Udu Hayat Kibar al Ulama, Saad al Shifri, tañí yó hoi zaiyé. Tóile Allahu a'lam, incá Allah, góror mazé etekaf boito sailé farir. Héndilla uggwá maincé sual gorédde, ek dinolla etekaf boi fare bana? Naam, ek dinolla etekaf boi fare. Tóile añí bezura raite ól, moórottú lodi fozor ottót fán etekaf boiccúm, fare né? Naam, fare. Yián óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor faida honnán, أحيا ليله hoiyé de yián. Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor mactiya beggún eddilla no accíl, mactiyar mazé kessú nomaz forito ratiya, kessú gúm zaito. Lakin 10 rait ahéri iín aizalé goi أحيا ليله, raittiya ebadotor mazé. Tóile ehón raittiya iín bezura rait ziín niki aiyér, honó uggwá maincé moórottú lodi, aw ecárottú lodi, ilen fozor ottót fán, añí góror mazé ekkán zagat, hósusi zagat, mukhassas zagat, añí etekaf boito saidde óile, aw mosjidor mazé, ze októr mazé niki mosjid kúla óibo, mosjidor mazé zai faribó, Romzanot ók, geir Romzanot ók. Etekaf boito sailé ek dinolla, 1 góntalla, 2 góntalla, ek thaimolla fare né? Biiznillah fare. Wallahu a'lam.